Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam atas junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Adik-adik kaum muslimin, para pelajar, mahasiswa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada pertemuan kita yang ke-11 pada hari ini, marilah kita buka pembelajaran bahasa Arab dengan lafaz basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Pelajaran kita hari ini temanya adalah mubtada dan khabar. Mengenal mubtada dan khabar. Apa itu yang dimaksud dengan mubtada? Mubtada secara ta'rif, pengertian mubtada dan khabar ini harus kita ketahui dan kita kuasai. Karena di dalam membaca kitab kuning, kita tentang masalah mubtada dan khabar ini itu wajib ada itu. Itu wajib ada. Dan selalu kita temui dalam kalimat sempurna itu kita temui. Kalau dalam bahasa Indonesia mubtada itu adalah subjek ya. Subjek. Jadi subjek itu dalam bahasa Arab itu adalah mubtada. Sedangkan khabar itu predikatnya. Jadi subjek itu dalam bahasa Arab itu kita jumpa ada kalimat mubtada, ada fa'il, ada naibul fa'il. Dan mubtada ini adalah kalimat nominatif atau kalimat nominal. Kalimat nominal. Jadi mubtada khabar ini dia tersusun dua kata benda, yaitu isim pertama dan isim yang kedua. Ada dua isim. Jadi kita lihat secara ta'rif, mubtada itu adalah huwal ismul marfu'ul 'ari anil awamilil labziyah. Mubtada itu ialah isim yang dibaca rafa. Rafa itu diberi tanda barisnya adalah baris dhammah atau juga disebut juga dengan baris depan. Ya. Tetapi al-marfu' al-'ari, dia al-'ari anil awamil labziyah. Dibaca rafa yang sunyi atau sepi dari amil lafzi. Ya, seperti kita lihat contohnya. Ada di sini al-kalimat di bawah, al-amsilah. Al-Qur'anu kitabullahi. Al-Qur'an kitab suci. Nah, kalimat Al-Qur'an ini adalah barisnya dhammah. Al-Qur'anu. Dia adalah marfu.
rafa. Dan kalimat Al-Quran ini dia posisinya terletak di awal kalimat. Posisinya di awal kalimat. Nah, sebelum Al-Quran ini kosong, tidak ada kata-kata sebelumnya. Nah, kata-kata sebelumnya inilah karena dia sunyi, sepi, ya, disebut dengan al-ari anil awamilil labziyah. Sepi dari amil labzi. Jadi amil labzi ini bisa kata-kata atau huruf-huruf atau kalimat sebelumnya bisa dimasuki oleh huruf jar umpamanya. Ya, umpamanya fil Qur'ani. Ya, bisa juga huruf-huruf jar lainnya. Bisa huruf qasam. Ya, huruf-huruf awamil ya. Itu namanya awamil. Jadi awamil ini ada kalimat-kalimat yang sebelumnya ada huruf-huruf inna wa akhawatuha. Ada huruf kana wa akhawatuha. Tapi ini sebelumnya tidak ada. Kosong, sunyi. Maka kalimat Al-Quran ini dia harus diberi tanda rafa. Barisnya tetap dhammah. Jadi kalau dibaca dengan Al-Qur'ani ini khata, ini salah, ya. Jadi barisnya yang harus benar adalah Al-Qur'anu. Nah, kalimat ini sudah tersusun menjadi kalimat sempurna. Kalau seandainya hanya Al-Qur'an saja tertulis, sedangkan kitabullahnya kosong, tidak ada. Atau kita tutup kitabullahnya. Orang akan bertanya, Al-Quran itu bagaimana ya? Apa ya? Apa maksud kalimat ini? Kalimat ini belum sempurna. Maka dijelaskanlah. Al-Quran kitabullahi. Quran itu adalah kitab Allah. Quran itu adalah kitab suci. Sehingga orang yang mendengarkan bahwa kalimat ini sudah sempurna. Orang sudah paham. Quran itu adalah kitab suci. Nah, kalimat inilah yang dikatakan mubtada dan khabar. Mana mubtadanya? Al-Quran. Mana khabarnya? Kitabullah. Jadi kalimat kitabu khabar, kitabu mudhaf, Allahi mudhafun ilaih. Ini adalah dua kata yang tersusun, ya, yang dia tersusun dua kalimat yang tersusun menjadi idofah, ya, kalimat idofah. Maka kalimat idofah ini nakirah disandarkan kepada ma'rifah, maka dia adalah ma'rifah. Maka Al-Quran itu adalah kitabullah. Quran itu adalah kitab suci. Nah, contoh yang kedua kita lihat. Aliyun katibun. Aliyun katibun. Ini contoh yang kedua. Ini nama orang, Ali. Katibun. Ali adalah seorang penulis. Ali adalah seorang penulis. Bagaimana si Ali itu? Oh, dia adalah seorang penulis. Jadi Ali itu meminta kata-kata penjelasan. Bagaimana si Ali? Oh, si Ali itu adalah katib. Maka khabarnya itu adalah katibun. Jadi khabar itu juga harus marfu. Ali. Cuma di sini harus kita perhatikan apa yang membedakan Al-Quran dengan Aliyun. Al-Quranu mubtada. Aliyun juga mubtada. Aliyun ini adalah ismul insan. Nama orang. Ya. Setiap asmaul insan, nama orang, itu dilarang memakai alif lam. Jadi tidak boleh umpamanya nama Ali itu Al-Aliyu. Utsman, Al-Utsmanu.
Abu Bakar, ala Abu Bakar. Tak boleh. Ya, itu dilarang. Setiap nama insan dia sudah dihukumkan ma'rifah. Jadi setiap mubtada itu harus ma'rifah. Jadi ma'rifah ini ya pada isim yang sharih, isim yang sudah jelas, ya, dia tertulis jelas, maka barisnya rafa. Ali ini juga isim sharih, isim yang jelas dan dia termasuk ismul alam, ya, dia jelas nama orang, dia dilarang memakai alif lam, maka dia adalah menjadi apabila terletak di awal kalimat dia adalah menjadi mubtada. Jadi mubtada itu kita lihat dia adalah al-marfu. Al-Qur'anu marfu, aliyun marfu. Jadi al-Qur'anu adalah mubtadaun marfuun bid-dhamma. Aliyun mubtadaun marfuun bid-dhamma. Ali itu adalah marfu. Marfu adalah diberi tanda dhamma. Sedangkan katibun adalah penulis, ya, ini adalah khabarnya. Artinya khabar itu memberitahukan, menjelaskan khabar. Kan selalu kita mendengar kata-kata apa kabarnya, apa beritanya. Jadi katib itu berita, ya, berita. Ali itu peristiwa. Jadi yang menjelaskan peristiwa itu khabar. Ali peristiwa. Kalau ada peristiwa pasti ada khabarnya. Sehingga orang mengerti, orang paham. Oh, bagaimana Ali? Ali itu rupanya dia seorang penulis. Bagaimana Quran itu? Oh, Quran itu adalah kitab suci. Jadi kitab suci, katibun itu juga adalah khabar. Maka dia tidak boleh beri baris, ya. Kalau dia isimnya kita lihat, kalau mubtada'nya nanti mufrad, ya, khabarnya juga harus mufrad dan dia tidak boleh diberi baris yang lain. Dia hanya dhammah. Jadi kalau diberi baris katiban salah. Kitaballahi salah, ya. Kenapa? Khabar itu juga harus marfu. Katibun marfu. Nah, tadi sudah kita singgung definisi mubtada, kemudian definisi khabar. Katib khabar. Coba kita lihat. Apa itu khabar? Al-khabaru huwal ismul marfu'u al-musnadu ilal mubtada'i nahu qawlik Zaidun qaimun wa zaidani qaimani wa zaiduna qaimuna. Khabar itu adalah isim yang marfu yang disandarkan kepada mubtada. Jadi setiap khabar, ya, dia harus menerangkan tentang mubtada. Dia disandarkan kepada sebelumnya. Apa sebelumnya mubtada? Setiap khabar harus ada mubtada. Setiap mubtada harus susunannya adalah khabar. Contoh, nahwu qaulik umpamanya ucapan kita Zaidun qaimun. Zaid adalah Zaid Zaid adalah berdiri. Zaid berdiri. Wa Zaidani qaiman. Dua orang yang bernama Zaid, keduanya berdiri. Wa Zaiduna qaimun. Zaid adalah beberapa orang namanya Zaid. Apakah 3 orang ke atas? Namanya Zaid semua, si Zaid semua. Qaimuna, mereka semuanya berdiri. Jadi kita lihat di sini, ya, ini kalimat ini harus sesuai. Itu makanya dada nanti dikatakan dalam tema yang lain, al-mubtada'u wal khabaru wa tutabuquhuma. Al-mubtada'u wal khabaru wa tutabuquhuma. Ya, mubtada dan khabar itu harus sesuai keduanya. Kalau mubtadanya mufrad, khabarnya mufrad. Kita lihat Zaid, ini mufrad.
maka qaimun. Nah, kita lihat wazaidan, dua orang zaid, ini musanna. Berarti dua orang itu musanna. Maka khabarnya qaiman. Ya. Wazaiduna, mereka yang beberapa orang nama Zaid itu semuanya mereka itu berdiri. Maka kalau dia mubtada'nya jamak, khabarnya jamak. Mubtada'nya mufrad, khabarnya mufrad. Mubtada'nya musanna, khabarnya juga musanna. Ini yang dimaksud dengan al-mubtada' wal khabaru wa tutabuquhuma. Ya. Mubtada dan khabar itu harus sesuai. Apa hukumnya? Marfu. Mubtada apa? Marfu. Khabar apa? Marfu. Nah, tapi kalau marfu pada musanna, tanda rafanya ada alif dan nun. Ya, alif dan nun. Maka az-zaidan, alif nun. Qaiman, alif dan nun. Zaidun, waw dan nun. Qaimun, dia harus sesuai. Ya. Jadi tidak boleh kita merubahnya. Kalau umpamanya wazaidani qaimun, salah. Wazaiduna qaimun, salah. Atau wazaiduna qaimani, salah. Kenapa? Karena dia tidak sesuai. Jadi mubtada dan khabar itu harus sesuai. Mufrad sama-sama mufrad. Mubtada'nya musanna, khabarnya musanna. Mubtada'nya jamak, khabarnya juga harus jamak. Mari kita berlanjut untuk selanjutnya. Nah, kita lihat ini sudah Bapak terangkan tadi ini. Ya, sudah diterangkan tadi. Khabar ialah isim yang dibaca rafa yang disandarkan kepada mubtada seperti Zaid itu berdiri. Zaidun qaimun. Tanda rafa. Nah, ini tanda rafa. Ya, alamatul raf'i. Ya, alamatul raf'i. Tanda-tanda rafa itu kita lihat. Isim dibaca rafa jika ia mufrad diberi tanda dhammah. Ini bukan waw ya, dhammah ini. Ya, dhammah. Seperti qaimun. Ya. Kemudian isim dibaca rafa jika dia musanna. Musanna itu ganda dua. Diberi tanda alif dan nun. Contohnya qaimani. Ya, lanjut. Kemudian mubtada itu khabar ialah isim yang dibaca rafa. Ya. Contoh kalimat mubtada dan khabar itu. Nah, coba lihat. Hafiz, hafizun, syairun. Hafizun, syairun. Hafiz seorang penyair. Mana mubtadanya? Hafizun. Syairun khabar. Ya. Ini adalah mufrad, ya, mufrad. Syair mufrad. Kemudian kita lihat contohnya mubtada khabar lagi adalah ar-rasulu shadiqun. Rasul, ini seorang rasul. Ya, rasul adalah orang yang benar, shadiqun. Al-mujtahidu mahbubun. Orang yang rajin itu dicintai. Jadi mana mubtadanya? Hafiz. Hafiz ini nama orang. Maka tidak perlu dibikin al-hafiz. Dia dilarang memakai lam. Ya. Ar-rasul, rasul itu adalah shadiq, ya, utusan Allah, ya. Utusan Allah, shadiq adalah orang yang benar. Siapa itu shadiq? Ar-rasul. Jadi ar-rasul mubtada, shadiqun khabar. Al-mujtahidu mahbubun. Orang yang rajin itu dicintai. Mana khabarnya? Mahbubun. Mana mubtadanya? Al-mujtahidu. Ya, kita lanjut. Mubtada itu terbagi dua. Nah, ini. Ya. Mubtada terbagi dua. Ada mubtada isim zahir. Zahir itu nampak. Ya, isim zahir itu isimnya nampak, tidak tersembunyi, dan dia tertulis nampak jelas.
Ada juga mubtada itu isim domir. Dia pengganti orang. Itu namanya isim domir. Ya, kita lanjut. Nah, ini lihat ini bagannya. Ya, skemanya perhatikan. Al-mubtada'u zahir dan mudmarun. Mudmarun itu isna asyara, ada 12. Yang zahir, lihat contohnya. Yang mana yang zahir itu? Mubtadanya Zaidun, wazaidan, wazaidun. Dia tertulis. Ya, dia tertulis. Nah, ini mubtadanya. Qaimun khabar. Qaimani khabar. Qaimuna khabar. Nah, kenapa qaimani? Kenapa tidak qaimun? Oh, karena Zaidan ini adalah mubtadanya musanna. Maka khabarnya harus musan. Nah, kenapa qaimuna pakai waw nun? Oh, karenanya mubtadanya adalah jamak muzakkar salim. Ya, jamaknya muzakkar salim, maka khabarnya harus jamak muzakkar salim. Ini yang disebut dengan al-mubtada'u wal khabaru wa tutabuquhuma. Mubtada dan khabar itu harus sesuai. Tidak boleh dia tidak sesuai. Kalau tidak sesuai, nanti susun kalimat ini salah. Kemudian ada juga mubtada itu, ya, isna asyara, isim domir. Isim domir ini adalah kata ganti, ya, isim sebagai kata ganti. Nah, kita lihat ana nahnu, ya, ana nahnu. Ini adalah kata ganti orang yang pertama. Anta anti, anta anti, antuma antum, ya, ini mukhatab, mukhatabah, ya. Kalau antunna, anti, antuma, antunna itu adalah mukhatabah. Ada antuma mukhatab, ada antuma mukhatabah. Maka dihilangkan 2 menjadi 12, ya. Antunna. Ini artinya apa? Kamu. Ini adalah orang yang kedua. Kata ganti orang yang kedua. Ya. Huwa, hiya, huma. Ini ghaib. Ya. Ghaib, hiya, huma. Hum, mereka. Ya. Nah, hunna jama'. Nah, kita lihat sini contohnya. Nahu qaulik. Contoh dalam ucapanmu. Ana. Ini kalimat ana, saya. Ya, ini adalah kata ganti orang yang pertama. Ya. Nahnu, ya, mutakallim, ya. Ini mutakallim, ana juga adalah mutakallim, kata ganti orang yang pertama. Saya, qaimun, nahnu. Jadi yang mana mubtadanya? Ana. Mana mubtadanya? Nahnu. Ya. Jadi nahnu, ana ini adalah isim domir. Jadi isim domir itu juga i'rabnya dia menjadi mubtada apabila terletak di awal kalimat. Dia sebagai pengganti, umpamanya ana ini sebagai ganti nama orang. Muhammad umpamanya. Muhammad qaimun. Muhammad itu berdiri. Nah, kita ganti Muhammad itu menjadi ana. Sama statusnya. Statusnya sama-sama mubtada. Tapi mubtadanya adalah isim domir. Jadi isim domir ini apabila terletak di awal kalimat, dia menjadi mubtada. Tapi nanti i'rabnya, ya, i'rabnya adalah i'rab mahalli. Ya, i'rabnya mahalli. Umpamanya ana ismud domir fi mahalli raf'in mubtada qaimun khabar. Nah, ini namanya i'rab mahalli. Tapi kalau Zaidun ini dia isim zahir, dia tidaklah mahalli, tapi dia lafzi. I'rabnya i'rab lafzi. Kenapa? Karena dia tertulis, lafaznya nampak. Zaidun mubtada'un marfu'un bid dhamma wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Qaimun
khabar marfu'un bid dhammah wa alamatu raf'ihi. Khabar marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun zahiratul fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Tapi kalau ini tidak, ya, dia i'rabnya adalah i'rab berstatus. Statusnya status rafa, maka namanya mahalli. Jadi i'rab itu ada i'rab lafzi, ada i'rab mahalli, ya. Jadi ini adalah yang mahalli. Semuanya mahalli. Ana, nahnu, anta, antia, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Apabila terletak di awal kalimat, dia adalah menjadi mubtada. Ya, jadi ini bisa kita rubah. Kalau ini ana qaimun, ya, ana qaimatun. Nah, ini kalau dia wanita, ya, saya seorang wanita berdiri. Ya, kalau ini nahnu qaimun, kami ini bisa untuk perempuan, bisa untuk muannas, bisa untuk muzakkar. Umpamanya nahnu qaimuna, nahnu qaimatun. Kami adalah wanita-wanita yang sedang wanita-wanita yang berdiri, ya. Nah, ini kalau kita nanti kita dalami lagi, kita kembangkan dia dalam susunan kalimat yang terdiri dari mubtada dan khabar. Ya, kita lanjut. Coba lihat lagi kembali kepada khabar terbagi dua. Nah, ini fokus kita kepada khabar saja. Ya. Khabar ada namanya khabarul mufrad. Ada khabar mufrad, ada namanya khabar ghairu mufrad. Abar yang bukan mufrad, khabar mufrad, yang kedua khabar ghairu mufrad yang artinya yang bukan mufrad. Penjelasannya di bawah kita lihat. Yang dimaksud dengan khabar mufrad adalah kalimat yang tidak berupa jumlah atau serupa jumlah. Dia kalimat, ya, yang dimaksud khabar mufrad kalimat yang tidak berupa jumlah atau serupanya jumlah. Yang dimaksud dengan khabar ghairu mufrad adalah kalimat yang berupa jumlah atau serupanya jumlah. Ya. Ya, yang dimaksud dengan khabar ghairu mufrad adalah kalimat yang berupa jumlah. Ya, yang berupa jumlah atau serupa jumlah. Kalimat yang tidak berupa jumlah atau serupanya jumlah. Nah, kita lihat di bawah lagi selanjut. Nah, ini ada bagannya, perhatikan. Ya. Lihat khabar, kita tarik. Ada yang mufrad, ada yang ghairu mufrad. Yang mufrad itu, ya, di sana ada tertulis hadza ma laisa bijumlatin wala sibihin biha. Ya, wala sibihin biha. Mufrad, khabar mufrad itu adalah haza, ini adalah kalimat laisa yang bukan jumlah, wala sebihi jumlah, dan tidak serupa dengan jumlah, ya, yang tidak ada di dalamnya jumlah, yang tidak ada di dalamnya yang serupa jumlah. Jadi dia mufrad, ya, kalimat mufrad, bukan kalimat yang mufrad, tapi dia termasuk mufrad itu seperti yang kita pelajari awal tadi. Dia tidak ada jar majrurnya, tidak ada kalimat jumlah ismiyahnya, tidak ada kalimat verbal atau jumlah fi'liyahnya. Itu namanya khabar mufrad. Contoh, coba lihat. Zaidun qaimun. Zaid adalah berdiri. Ini kalimat mubtada khabar di sini namanya khabar mufrad. Kenapa dikatakan khabar mufrad? Di dalamnya tidak ada jumlah. Tidak ada jar majrur. Coba lihat di bawah. At-tilmizani qaimani. Dua orang siswa, keduanya berdiri. Ini juga tidak ada di dalamnya ada zarab, tidak ada. Ya, tidak ada jar majrurnya.
Ya. Kita lihat lagi al-mudarrisatu qa'imatun. Ya, beberapa guru, ibu-ibu guru, ya, mereka semuanya berdiri. Ini juga di dalamnya tidak ada huruf jar, tidak ada zarab, tidak ada kalimat ini fi'il. Dia ada susunannya di dalamnya ada fi'il. Tidak ada di sini jumlah ismiyah kalimatnya. Ya, tidak ada di sini susunannya setelah mubtada itu beserta khobarnya, tidak ada kalimat itu tersusun menjadi kalimat nominal. Jadi kita lihat khobarnya itu adalah mufrad. Ya, yang mana mufradnya itu qaimun, qaimani, qaimatun. Jadi fokus kita coba perhatikan kalimat qaimunnya. Ada enggak di sana kalimatnya disusun dengan huruf jar? Min qaimin, enggak ada. Atau ila qaimin, enggak ada. Qaimani tidak ada juga di sana tersusun dengan kata-kata yang ada kata keterangan. Ya, umpamanya aktil mizani inda qaimani, enggak ada. Atau ma'a qaimani, enggak ada. Ya, al-mudarrisat, coba lihat khobarnya, qaimatun, tidak ada huruf jar, tidak ada dzarab, tidak ada jumlah fi'liyah khabarnya, dan tidak ada khabarnya itu jumlah ismiyah. Nah, sedangkan yang ghairu mufrad itu adalah al jumlah wisubuhuma. Ya. Nah, khabar mufrad, coba perhatikan khabar mufradnya. Nah, kita lihat contohnya ini. Khabar ghairu mufrad ini ada 4. Sehingga dikatakan khabar ghairu mufrad apabila ada al-jarru wal majrur. Nah, perhatian kita kepada khabarnya. Zaidun fiddar. Nah, coba lihat yang mana khabarnya. Ad-dar. Si Zaid di rumah. Ini barisnya dia tidak boleh lagi baris rafa. Kenapa? Karena ada amil. Fi. Huruf jar. Zaidun fiddari. Zaidun fiddari. Zaid di rumah. Jadi jar majrur fi ini huruf jar ini termasuk adalah khabar yang ghairu mufrad. Ya, kalau di sini ada huruf jarnya, enggak ada. Ini ada huruf jarnya, tidak ada. Yang khabar mufrad, enggak ada huruf jar. Nah, contoh yang kedua, lihat zorob. Zorob ini kata keterangan. Zaidun indak. Zaidun indaka. Si Zaid di sisimu. Mana khabarnya? Indaka. Nah, ini dia khabarnya. Khabarnya zorob. Ya, khabarnya zorob. Ya. Coba lihat al-fi'lu ma'a fa'ilihi. Khabarnya ada fi'il, ada fa'ilnya, pelakunya. Contoh Zaidun qoma abuhu. Zaidun qoma abuhu. Si Zaid ayahnya berdiri. Ya, Zaid ayahnya berdiri. Jadi kita lihat di sini yang mana ghairu mufradnya. Ghairu mufradnya itu adalah kalimat fi'il dan fa'il. Ya, ada fi'ilnya, ada mana koma. Mana fa'ilnya abuhu. Jadi si Zaid ayahnya berdiri. Jadi koma di sini pelaku fa'il. Ya, abuhu ini adalah koma fi'il ya, koma fi'il. Abuhu menjadi fa'ilnya. Jadi Zaid berdiri ayahnya. Ya, ayahnya berdiri. Kemudian kita lihat lagi
Kalau di sini kita lihat fi'il ma'af fa'ili, khobarnya adalah jumlah fi'liyah, ini khobarnya jumlah ismiyah. Mana mubtadanya? Zaid. Mana khobarnya? Ini dia. Zaidun jariyatuhu zahibatun. Si Zaid tetangganya pergi. Ya, si Zaid tetangganya pergi. Jadi yang ghairu mufradnya yang mana yang ghairu mufradnya? Inilah ada khabarnya yang ghairu mufrad. Jariyatuhu zahibah. Ini kalimat nominal ya. Kalimat nomitatif, kalimat nominal. Isim dengan isim. Kalau ini kata kerja dengan kata benda, fi'il dan fa'il. Ini kata benda dengan kata benda. Jadi kalau sudah mubtada, khobarnya adalah jumlah, ya, khobarnya jumlah itu adalah termasuk ghairu mufrad. Jadi kalau khobarnya jumlah, apakah jumlah fi'liyah atau jumlah ismiyah? Ya. Kemudian khabarnya adalah jumlah apabila dia zorob. Ya, apabila dia zorob. Ya, ini juga termasuk ghairu mufrad. Jadi kalau khobarnya terdiri dari zorob, dia adalah ghairu mufrad. Ya. Kemudian apabila khobarnya itu jar majrur, ya, dia adalah termasuk ghairu mufrad, khabar ghairu mufrad. Jadi khobar itu ada khobar yang terdiri dari jar majrur, ya, kemudian zorob. Ini yang dikatakan sibhu jumlah ini, ya, sibhu jumlah, ya. Dia menyerupai jumlah jar majrur dan zorob dan menyerupai jumlah, ya. Jumlah di situ adalah jumlah fi'liyah dan jumlah ismiyah. Lanjut kita. Ini contoh mubtada zahir ini. Ini tadi saya sudah jelaskan ini yang zahir-zahir, yang jelas nampak tertulis. Coba lihat. Sa'idun at-talibu. Ini nggak ada barisnya ya. Tapi kita harus bisa mengetahui apa barisnya. Sa'idun at-talibu sa'idatun at-talibatu ar-rajulani ar-rijalu at-talibatani at-talibatu. Ini semuanya adalah mubtada zahir. Kenapa zahir? Dia tertulis, nampak jelas. Nah, kita lihat kalimat at-talibu ini adalah isim mufrad. Coba lihat khabarnya, mujtahidun. Maka khabarnya juga harus mufrad. Coba lihat di atas ya. Sa'idun alimun. Sa'id ini nama orang. Dia tidak boleh pakai alif lam. Sa'id, si Sa'id orang pandai. Alimun. At-talibu mujtahidun. Pelajar itu rajin. Ya, mahasiswa itu rajin. Sa'idatun alimah. Ya, kalau tadi Sa'id laki-laki, Sa'idah ini perempuan. Maka dia pakai khobarnya harus memakai tamarbutoh. Jadi kalau disebut nanti Sa'idatun alimun, salah. Ya, Sa'idatun alimatun. At-talibatu mujtahidatun. Ini sama-sama mu'annas. At-talibah mu'annas, mujtahidah mu'annas. Sama-sama mufrad. Ya. Ar-rajulani ini musanna. Dua orang laki-laki itu mukmin. Ar-rajulani mu'minani. Ini juga harus sesuai ya. Ar-rijal ini jamak ya, sama-sama jamak. Cuman di sini bedanya jamak pertama ar-rijal ini jamak taksir, mukminun ini jamak muzakkar salim ya. Ar-rijalu mu'minuna. Beberapa orang laki-laki, orang-orang itu laki-laki mukminun, mereka semuanya orang mukmin. Kemudian at-talibatani mujtahidatani. Ini
Mahasiswanya keduanya rajin ya. Mahasiswa, bukan mahasiswa, mahasiswi ya. Mahasiswi ya. Mahasiswi. Dua orang mahasiswi keduanya rajin. At-talibat. Ini jamak. Ini jamak muannas salim ya. At-talibatu mujtahidatun. Mahasiswi-mahasiswi itu adalah rajin. Ini namanya contoh mubtada zahir ya. Kenapa dikatakan zahir? Karena mubtadanya tertulis, tidak ada isim dhamir. Ya. Kalau nanti dikatakan kita ganti boleh. Ya, kalau Sa'id ini kita ganti dengan isim dhamir, boleh. Apa? Ana alimun. Ana mujtahidun. Atau huwa mujtahidun. Sa'idah hiya alimatun. Kita ganti sa'idah menjadi hiya. Mujtahidah bisa kita ganti menjadi ana atau libahnya. Ya. Tapi kalau kita ganti huwa mujtahidah salah. Ya. Nah, ini ar-rujala, ar-rajulani kita ganti huma. Ya, huma. Ar-rajula nih, ar-rijal hum. Kita ganti dengan hum. Ya, isim dhamirnya kita ganti. Nah, jadi ini karena dia mubtada zahir ya. Bisa yang zahir itu bisa ganti dengan dhamir. Lanjut ya. Nah, penjelasan kalimat yang termasuk mubtada zahir itu adalah Sa'idun at-talibu sa'idatun at-talibatu rajulani ar-rijal at-talibatani at-talibat. Nah, karena kalimat tersebut lafaznya jelas tertulis di awal kalimat. Lanjut, ini sudah kita terangkan. Kemudian mubtada dhamir. Nah, ini mubtada dhamir. Ya, mubtada dhamir itu mubtadanya kita lihat. Ana, nahnu, anta, antum, ya. Nah, ana najih. Ana najihun. Saya adalah lulus. Mana khabarnya? Najihun. Mana mubtadanya? Ana. Kemudian nahnu muslimun. Kami adalah orang-orang muslim. Ya, mana mubtadanya? Nahnu, tapi dhamir. Anta karimun, engkau seorang yang mulia. Mana dia? Mubtadanya anta. Antum mukhlisun, mana mubtadanya? Antum. Ya. Jadi kalimat ana, nahnu, anta, antum adalah isim dhamir yang tertulis di awal kalimat. Ya, dia menjadi mubtada ya, mubtada tapi i'rabnya i'rab mahalli ya. Nahnu mubtadaun, ismud dhamir fi mahalli raf'in mubtadaun, muslimuna khabar mubtada ya, marfu wa alamatu raf'ihi al-wawu wan nun li'annahu ismul muzakkar salim ya, jamak muzakkar salim. Lanjut. Nah, khabar ghairu mufrad. Coba perhatikan contoh khabar ghairu mufrad tadi sudah lihat. Yang kita fokusnya yang fiddar. Ini dia. Fiddari indaka qama abuhu jariyatuhu zahiba. Ini khabarnya nih. Tapi kalau ditanya khabarnya khabar apa? Ghairu mufrad. Nah, penjelasan. Yang menjadi khabar ghairu mufrad itu adalah pada kalimat. Satu, isim yang dimasuki oleh huruf jar. Ini dia, fiddar. Sudah jelas ya, ada jelas ini. Nah, kedua, mubtada yang diiringi dengan kata keterangan, zarab. Zarab ini keterangan, indaka. Ya kan? Ada kalimat indaka, zaidun indaka. Nah, ketiga, setelah mubtada disertai dengan fi'il dan fa'il. Mana mubtadanya? Ya. Jadi dia qoma abuhu. Nah, kita lihat sini. Zaidun ini mubtada. Setelah mubtada ada fi'il fa'ilnya. Qoma abuhu. Ini fi'il, abuhu fa'il. Jadi dia jumlah fi'liyah. Ini kalimat verbal dalam bahasa Indonesia. Kemudian setelah mubtada disertai dengan khobar. Al-mubtada'u ma'a khobarihi. Ya, coba lihat ini jumlah ismiyah. Jariyatuhu zahibatun. Coba lihat sini. Zaidun, ya, si Zaid tetangganya pergi. Jariyatuhu zahibah,
ini adalah terdiri dari jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah itu adalah mubtada dan khabarnya terdiri dari jumlah ismiyah. Jumlah ismiyah itu adalah terdiri dari dua isim ya, dua isim, dua kata benda. Sedangkan koma abuhu ada fiil, ada kata benda, ada kata kerja, ada kata benda. Tapi kalau ini dua-duanya kata benda. Jariyatuhu zahiba. Ini adalah dua-dua kata benda, isim sama isim. Maka dikatakan mubtada khabarnya adalah jumlah ismiyah. Jadi ada namanya khabar jumlah, ada khabar sibhu jumlah. Yang mana khabar jumlah? Fi'il wa fa'il. Jumlah fi'liyah. Yang mana khabar jumlah? Jumlah ismiyah. Yang mana sibhu jumlah? Yang menyerupai jumlah itu adalah huruf jar dan zorob. Oke, lanjut. Ya, demikian saja pelajaran kita hari ini. Ya, semoga bermanfaat. Ya, semoga bermanfaat bagi kita semuanya. Mudah-mudahan apa yang telah Bapak sampaikan dalam pertemuan kita ini dapat kita ulang-ulang kembali ya, dibaca ulang. Mari kita tutup dengan ucapan doa penutup. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.